nyob hauv ntiaj teb no mas peb ua neej luv luv xwb, ib pliag ntshis xwb ces nws yuav dhau mus li lawm na kwv tij neej tsa. Koj twb ua tsis tau ib yam dab tsi li hos, koj yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li, koj twb laus, plaub hau twb dawb lawm, koj twb lag ntseg lawm, koj twb lov hniab lawm, koj twb dig muag lawm, koj twb nkees nkees dhuav dhuav tsis xav ua dab tsi li lawm, xav ntes taws, xav pw tas hnub, xav eev lav li lawm xwb, xav pw sawv lig lig li lawm xwb. Yus tsis xav ua dab tsi li lawm, yus dhuav dhuav nkees nkees lawm rau qhov yus laus lawm kwv tij neej tsa os. Mas ib me pliag ntshis xwb yus yuav dua rhe hauv lub ntiaj teb mus li lawm na. Mas koj yuav ua tsis tau ib yam dab tsi tseg kiag li. Mas koj dua mus lawm, koj tag mus lawm ces tsis muaj leej twg yuav nco txog koj li lawm. Ces koj thiab kuv peb sawv daws cia li yuav yaj ntshis zoo li tej hmoov av, tej yam dab tsi uas nws yaj ntshis lub qab ntuj khwb mus li lawm xwb na. Mas yog li no peb yuav tau ua ib tug neeg zoo tiag tiag es txawm yog yus ploj yus tuag yus yaj hauv lub qab ntuj khwb mus lawm los kom tshuav yam uas yus ua tseg ntawd, tej dej num uas yus ua tseg ntawd, tus cwj pwm maj yam zoo uas yus ua tseg teeb tseg ntawd kom tseem nyob pub rau me tub me nyuam, es luag tseem hais yus lub npe rov tom qab dua. Kwv tij, koj puas ntshaw? Koj puas ntshaw tej yam zoo li ntawm no? Yog koj ntshaw no mas lub caij nyoog no mus ceev dhau hwv lawm, koj yuav tau ua tib zoo los xyaum thiab los ua lub neej kom zoo tiag tiag nyob hauv ntiaj teb no na kwv tij neej tsa. Koj tsis ua tiag tiag tsis muaj neeg ua rau koj li. Koj tsis ua tiag tiag lub neej yuav dua mus yuav tag mus yuav xaus mus tiag tiag li os. Mas yog no peb yuav tau ua lub neej kom zoo, qhov tseem ceeb tshaj plaws qhov ua lub neej zoo ntawd, mas peb yuav ua lub neej zoo los ua ib tug yam ntxwv rau tej me tub me nyuam, rau lub zej lub zog, rau yus tej phooj ywg lawv paub, lawv khuv xim txog yus, lawv nco txog yus sim neej uas yus nyob ib zaug lub ntiaj teb no. Kwv tij neej tsa, nej puas nco qab, nej puas ras, nej puas xeev txog hais tias ib tsoom kwv tij neej tsa uas yus sib paub, tsoom laus na, phaum laus uas sawv los coj peb Hmoob lub neej 30 xyoo dhau los, tej nom tej tswv sawv daws tsis hais cov laus lawm los yog cov tseem tab tom twb tseem ua tau nom ua tau tswv. Kwv tij neej tsa, yog koj tig los suav ntawm ntiv tes mas tej nom tej tswv lawv dhau tag, lawv ploj lawv tuag mus tag li lawm na. Tshuav cov tsawg lawm xwb, cov mus yog cov coob, cov coj noj coj ua peb Hmoob rau yav ntuj dhau los 30 xyoo dhau los, feem ntau yeej mus tag tib si li lawm, yeej ncaim lub qab ntuj khwb tag, yeej ua luaj ua av tag mus li lawm na kwv tij neej tsa. Koj sim saib seb lub caij nyoog dhau mus ceev npaum li no tiag tiag. Mas yog li twb txav zuj zus los txog koj los txog kuv lawm, kwv tij neej tsa, xyov ua cas peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no yuav muaj txoj kev ploj kev tuag, es peb ua neej es yuav zoo li ua qhua ib pliag es yuav cia li rov qab mus zoo li tuaj ua qhua xwb. Peb ua neej es cas zoo li npau suav, zoo li koj ua npau suav ib zaj npau suav dhau los xwb es cas cia li tag cia li xaus li ntawd. Kwv tij neej tsa, lub neej hauv ntiaj teb no yog lub niag neej tu siab, lub niag neej los kua muag, lub niag neej sib nco sib tshua xwb lauj kwv tij neej tsa. Koj tig los saib koj tej txheeb tej ze los xij peem, saib tsoom coj noj coj ua tej nom tej tswv sawv daws mus lawm zuj zus, tus uas ho tseem tsis tau mus los muaj mob ntsuav twb tsis meej pem tag, hais tsis tau ib lo lus tseem ceeb dab tsi rau yus xyaum ua neej li lawm. Yog li lub ntiaj teb no nws zoo li ntawd os kwv tij neej tsa. Lub ntiaj teb no nws txawj tag caij tag nyoog zuj zus, leej tib neeg txawj xaus txawj tag zuj zus mus. Yog koj tib zoo xav zoo zoo na kwv tij neej tsa, koj sim xav zoo zoo seb, kuv mas thaum kuv muab xav tuaj mas ua rau kuv ceeb ua rau kuv ntshai kawg nkaus hais tias, ua cas leej tib neeg no koj nyuam qhuav nrog nws tham hnub hmo ntawd, koj nyuam qhuav nrog nws noj mov ua ke hnub hmo ntawd, nws lub ntsej muag tseem nyob rawv hauv koj lub siab, nws cov lus uas nws tham tseem nyob rawv ntawm koj lub pob ntseg, koj tsis pom nws lub plhu nyob ntawm koj lub ntsiab muag tsis ploj li, tiam sis hnub no twb muab coj mus faus lawm, hnub no twb faus rau hauv av lawm. Luag twb tuag, me tub me nyuam kwv tij neej tsa twb quaj ntsho tsuam tu siab uas twb tuag twb coj mus ua luaj ua av lawm. Ua neej nyob es cas yuav tu siab ua luaj li ntawd li os kwv tij neej tsa. Mas koj hnov luag tus qhua yog tus uas zoo li ntawd xwb na. Tab sis nws txav zuj zus txav zuj zus los rau koj, los rau koj tsev neeg ntag na. Txoj kev ploj kev tuag yuav cais zuj zus, yuav muab zuj zus muab zuj zus los ti zuj zus rau koj thiab thaum kawg yuav muab kiag koj ntag. Koj mus saib luag tej ntees ploj ntees tuag, koj mus saib luag 10 zaus muaj ib zaug yuav yog koj li los kwv tij neej tsa sawv daws. Lub neej no tu siab heev li lauj, tu siab kawg nkaus li no zoo li no. Xav txog thaum twg ntshai thaum ntawd, xav txog thaum ntawd rhiab siab thaum ntawd, tsis xav ua neeg thaum ntawd, tsis qab siab thaum ntawd os kwv tij neej tsa os. Kwv tij neej tsa, qhov zoo tshaj plaws qhov uas yuav ua kom koj muaj kev cia siab mas cia kuv hais peb los. Yog koj pom zoo mas kuv hais koj tias koj cia li ntseeg Tswv Ntuj xwb. Yog koj ntseeg Tswv Ntuj lawm mas koj pom tseeb tseeb hais tias lub neej no tom qab tuag koj yuav mus qhov twg tiag tiag, koj paub tseeb li lawm. Koj paub tseeb tseeb hais tias koj yuav mus qhov twg li, mas koj tsis tshua ntshai no kwv tij neej tsa. Txawm yog koj yuav ciaj yuav tuag los koj tsis tshua ntshai, rau qhov koj twb paub tseeb tseeb li lawm tias txawm yog koj ncaim lub ntiaj teb los koj muaj chaw mus, muaj kev mus muaj kev taug lawm, ces koj tsis tshua rhiab tsis tshua ntshai os. Ho yog hais tias koj tsis kam ntseeg Tswv Ntuj li na, koj tsis muaj ib qho uas koj tsis paub li hais tias tsaus ntuj nti tsis paub tias koj tuag yuav zoo li cas li mas koj yuav ntshai heev li, txhob xav txog xwb, xav kiag txog tus twg mas koj ntshai heev li ntag li no kwv tij neej tsa. Kuv qhia rau koj tias cov tib neeg ntseeg Ntuj lawv tsis tshua ntshai lawm na. Kev tuag sawv daws yeej ntshai kawg los yeej ntshai, tsis muaj ib tug tsis ntshai, tab sis mas yog lawv paub Tswv Ntuj lawm no ces lawv ntshai npaum li cas los lawv muaj qhov kev cia siab ntawd no. Ces lawv muaj qhov ntshai tab sis tseem tshuav tseg ib qho uas lawv muaj qhov cia siab lawm ces lawv ntshai tsis tag thiab. Ho kuv paub tias koj na, yog koj tsis muaj Tswv Ntuj, koj tsis paub Tswv Ntuj mas txhob tham txog xwb no, yog tham txog tias koj puas ntshai tsam tag kis koj tuag ne, tsam tag kis koj tshaib sib tsoo ne, tag kis koj tuag tsaug zog ne, tag kis koj tuag stroke ne, tag kis koj zoo li no li no ne. Koj los tham tej no rhiab tiag tiag li, koj rhiab siab heev li na kwv tij neej tsa na. Txhob tham xwb, tham mas koj ntshai heev li. Tej zaum koj yog ib tug tub txawg tub ntse mas koj yuav tham tias tus neeg meej pem mas yeej tsis tham tej ko, tus neeg ntse mas tsis los tham txog tej kev yuav tuag koj ib zaug li. Leej twg paub, who know, leej twg paub yuav tuag tus twg, leej twg paub pheej mus tham dab tsi. Tej zaum koj yuav xav li ntawd, koj qhov answer mas koj yuav xav li ntawd. Tab sis kuv teb rau koj hais tias txawm koj xav thiab koj tsis xav los koj yeej yuav mus txog ib hnub li os. Ib hnub twg koj yuav txog ntawd li na. Kwv tij neej tsa, txoj kev tuag mas zoo nkaus li tej appointment uas nws yuav ntsib yus li na. Tej appointment uas nws yuav ntsib yus li os. Lawv thiaj hais ib zaj li no tias muaj ib tug yawg mas nws tsis ntshai kev tuag li, hais txog tuag xwb mas nws tsis ntshai li. Ces muaj ib zaug ces yog li no, kev tuag txawm los ntsib nws. Kev tuag los ntsib nws ces nws khiav dhau mus lawm, ces txoj kev tuag los caum nws ces nws khiav dhau lawm ces los ntsib nws tus phooj ywg. Ces tus phooj ywg ntawd los yog ib tug uas tsis ntshai kev tuag li thiab, ces kev tuag thiaj li hais rau tus phooj ywg hais tias, koj nim no koj puas pom tus yawg uas khiav, nyuam qhuav khiav ploj ntais tod, koj puas pom tus yawg tod? Ces yawg ntawd teb hais tias, kuv pom nws thiab los mas, cas koj nrhiav, koj caum nws dab tsi? Ces kev tuag thiaj hais rau tus yawg ntawd tias, koj puas paub, hnub no kuv twb teem appointment yuav ntsib nws lawm na. Hnub no kuv muaj appointment, kuv yog kev tuag, hnub no yog hnub uas teem appointment lawm kuv yuav ntsib nws. Kuv thiaj li caum nws, kuv thiaj ntsib kom tau nws, tab sis mas nws tsuas khiav ploj ntais rau tod lawm xwb. Tiam sis hnub no lauj, kuv twb teem appointment ntsib nws lawm. Nws maim khuam li cas kwv tij? Lo lus no hais cas? Lo lus no maim khuam tias tus yawg ntawd nws yuav tuag hnub no. Kev tuag twb los caum nws hnub no, los ntsib nws hnub no, teem tau appointment yuav ntsib nws hnub no, caum nws hnub no lawm, nws yuav khiav npaum cas los khiav tsis dhau kev tuag li. Kwv tij neej tsa, peb khiav tsis dhau lauj, txoj kev ploj kev tuag hauv lub ntiaj teb. Koj ntsia rau tej laus li puag ta kuv twb hais lawm, tej laus lawv mus lawm zuj zus, ib tug mus tas ib tug mus tuaj, ib tug mus tag ib tug mus. Tu siab kwv tij neej tsa sawv daws, kuv thiaj qhia rau koj tias koj cia li muaj Tswv Ntuj pab koj, koj cia li thov Tswv Ntuj pab koj, koj cia li cia siab, cia li ntseeg Tswv Ntuj, cia li ntseeg Tswv Ntuj es koj thiaj li muaj kev cia siab tias yog txoj kev tuag los ntsib koj hnub twg mas koj yuav mus li cas rau li cas. Kwv tij neej tsa, qhov no yog ib qho kuv muab tham, kuv xav tham rau qhov kuv muaj ntsis, kuv muaj qhov feeling ntau heev txog qhov kev sib ncaim hais tias peb lub ua neej nyob luv luv lub caij nyoog mus ceev cuag muaj tis ya. Yog li kuv thiaj li tham txog qhov hais tias yam peb ntshai tshaj plaws ntawd yog kev tuag niaj hnub los ntsib peb sawv daws, los caum peb sawv daws. Ces yog no peb yuav tau ceev faj txog qhov no es yog zoo tiag, yog koj muaj Tswv Ntuj lawm ces koj yuav tsis ntshai dab tsi ntau, es koj yuav paub tseeb tseeb hais tias nws yuav zoo li cas no na, ces koj lub siab yuav loj tuaj, koj yuav pom qab ua neeg, koj yuav tsis tshua ntshai tsis tshua rhiab heev, koj yuav paub hais tias nws zoo li cas. Ces yog li ntawd qhov no yog qhov uas peb tham ua ntej rau qhov uas peb yuav los mus hais lub ntsiab lus uas kuv hais txog qhov xyaum ua tus neeg zoo ntawd. Mas yog li no cia kuv hais txog qhov kev uas peb ua neej luv luv hauv ntiaj teb li no xwb tso peb los tham txog qhov hais tias peb yuav tau xyaum ua ib tug neeg zoo rau qhov hais tias ua neej nyob luv luv li ne. Koj thiab kuv peb ua neej nyob luv luv, tus ua neej ntev tsuas yog nyob txog 70 80 xyoo. Tab sis kwv tij neej tsa sawv daws, kuv ntseeg hais tias 65 xyoo mus rau yav saud lawm ces txawm yog koj tseem ua neej nyob los zoo li koj tsis lom zem li lawm na. Ua li Hmoob Thaib hais koj tsis mooj li lawm, tsis mooj li lawm, tsis lom zem li lawm. Ces koj 65 xyoo saud ces yog cas thiaj tsis lom zem? Rau qhov tias koj dig muag, koj lov hniav, koj lag ntseg, koj qaug qaug zog, koj muaj muaj mob no na. Nws zoo li ntawd ces 65 xyoo yav saud lawm ces txawm yog yus tsis xav tuag kiag li yus tseem ua neej nyob los zoo li tsis lom zem rau yus hlo li lawm. Pheej zoo li yam dab tsi uas nws ntaug zus ntaug zus, nws tsuag zus tsuag zus, nws nphob zus nphob zus mus txog rau qhov uas xaus li xwb. Yog li no lub neej no thaum koj tseem hluas hluas kwv tij neej tsa, hnub no mas nej cov laus uas nej laus lawm, nej 60 xyoo mus rau tod lawm, mas nej yuav tau npaj nej lub siab lub ntsws zoo zoo. Tshuav yam dab tsi nej yuav tau ua tseg rau me tub me nyuam los yuav tau ua na. Yuav tau ua na, yuav tau ua qhov zoo tseg rau tej me tub me nyuam. Ho cov hluas nej tseem muaj zog khov kho los nej ua dab tsi nej yuav tau rau siab ua, yuav tau ua, yuav tau lim xeeb, yuav tau tij lim, ua dab tsi ua kom zoo tiag tiag lauj. Ua li twb hais tag puas tas lawm, xyoo laus xaus mus zuj zus, xyoo tshiab tawm npluj npliv tuaj li lawm tiag tiag. Peb yuav tau ua yam zoo tiag tiag, koj tsis ua tiag tiag lub caij nyoog dhau mus lawm. Mas yog li no peb yuav tham txog qhov xyaum ua ib tug neeg zoo na. Ua ntej tshaj plaws ces tsam kuv hnov qab lawm peb hais peb los rau cov laus tso. Nej cov laus uas nej laus laus hnub nyoog 60 tawm xyoo lawm, nej tsis muaj dab tsi zoo li lawm os cov pog cov yawg cov niam tais yawm txiv sawv daws na. Hais rau nej sawv daws, tsis muaj qhov dab tsi zoo lawm. Qhov tam sim no nej yuav ua lub neej tau zoo ces yog qhov uas nej yuav tau hlub tej me tub me nyuam, yuav tau qhia na, yuav tau qhia tej me tub me nyuam xyuas seb tus tub no cas coj lub siab lub ntsws li, coj tus cwj pwm li, ua cas nyiam ua li ntawd, ua cas tsis lim xeeb li ntawd, tsis tij lim li ntawd, ces tsis tsim txiaj li ntawd. Mas yuav tau tib zoo ntuas yus tej me nyuam yus yug mas txhob ntshai na, tseev nws yuav nyiam kawm doctor, nws yuav nyiam yog nais maum, nws yuav nyiam yog lawyer, doctor li cas los xij peem li koj yug nws na. Ces koj yuav tau qhia nws tias me tub, kuv pom ib tug cwj pwm, koj haus luam yeeb dhau hwv lawm, mas koj ua li ko koj yuav muaj mob heev, koj txhob ho haus luam yeeb li ko. Koj yeej ntuas tau li ntawd na. Kuv pom koj cem nyab dhau hwv lawm no me tub, koj txhob ua li ntawd. Koj ua li ko ces lwm hnub koj cov xyaum koj thiab. Koj yuav tau ntuas tej me tub me nyuam li no na. Cem koj tus ntxhais, koj tsiv tsais dhau me ntxhais, koj cem vauv dhau hwv lawm, koj tseg qhov ntawd, txhob ua li no. Es koj laus lawm koj yuav tau nrhiav sij hawm los ntuas koj tej me tub me nyuam na. Ntuas tej me tub me nyuam kom lawv tsim txiaj, lawv ua lub neej kom zoo. Kwv tij neej tsa sawv daws, yam uas nej tsis xav tuag kiag na, kuv hais rau nej cov laus na, yam uas nej tsis xav tuag ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, niaj hnub no nej laus laus li ko lawm nej tsis xav tuag, nej puas paub? Nej twv seb, nej twv seb qhov nej tsis xav tuag ne yog cas nej tsis xav tuag. Qhov ib tshaj plaws uas nej tsis xav tuag mas yog nej tseem xav pom nej cov me nyuam hais tias lawv puas tsheej neeg lawm. Nej xav pom tias tej me tub me nyuam no yus yug tau los lawm es tam sim no yus xav pom hais tias nws yuav tsheej neeg lossis nws tsis tsheej neeg no na. Nws lub neej yuav zoo lossis yuav tsis zoo, es tsam kuv tuag mas tsis muaj leej twg hlub, tsis muaj leej twg yuav hais ib los rau nws lawm na. Yus txhawj nws, yus tsis xav tuag li na. Yus tsis xav tuag li, yus xav pom xav ntsia yus tus tub, xav ntsia yus tus ntxhais kom tsheej neeg, kom tsheej neeg lawm tiag tiag, ua lub neej xwm teb xwm chaw lawm tiag tiag, tsheej neeg lawm tiag tiag mas yus thiaj xav tuag na. Nws zoo li ntawd. Tus tub los ib yam, yus xav kom yus tus me tub no tsim txiaj tsheej neeg lawm tiag tiag mas yus thiaj xav tuag. Ho yog nws tsis tsim txiaj, nws ua rog ua dig ua lub neej puas tag, tsis tsim txiaj, ua ib lub neej tsis zoo li ntawd na, ces yus ua niam ua txiv mas yus tsis xav tuag rau qhov yus pheej txhawj nws hais tias yus tuag lawm nws lub neej yuav zoo li cas no na. Mas nej cov laus yam uas nej txhawj tshaj plaws yog qhov uas nej txhawj hais tias tsam nej tej me tub me nyuam tsis tsheej neeg, nej txhawj qhov no kwv tij neej tsa. Yog li ntawd, koj yuav tau ntuas tej me tub me nyuam, txawm yog nws ntse tshaj koj lawm los koj tau tib zoo ntuas nws, hais nws li no na, me tub lossis me ntxhais, vim yog kuv yug koj, es kuv hais rau koj na, kuv pheej pom koj ua li no ua li no li no, es kuv ua txiv kuv thov hais koj mog, kuv thov hais koj ib los es koj hloov. Yog kuv tuag lawm tsis muaj neeg yuav hais koj, ntse npaum li koj, kawm ntawv siab li koj, ces yog kuv tuag lawm ces lwm tus uas tsis yog tus yug koj na, ces yeej tsis muaj leej twg hais koj li os me tub me ntxhais. Kuv yug koj nim no kuv hais koj, kuv yuav tuag hnub twg kuv tsis paub. Ib tsoom niam tais yawm txiv, ib tsoom pog thiab yawg, nej yuav tau ntuas tej me tub me nyuam li ntawd os. Tsis txhob kaw nej lub qhov ncauj li os mog, nej lub qhov ncauj yog nyiaj yog kub, es nej cia li qhib lub qhov ncauj los ntuas tej me tub me nyuam. Ntuas hnub no nws tsis mloog, ntuas tag kis, ntuas tag kis nws tsis mloog, ntuas nag kis ntag, nej ntuas kom tau tej me tub me nyuam na kwv tij neej tsa, nej laus laus lawm. Es dhau li ntawd, nej ua nej lub neej kom zoo tiag tiag, hlub tej me xeeb leej xeeb ntxwv, hlub tej tub tej nyab. Nej tsis txhob muab nej tej nyiaj laus coj mus khaws ib niag pob cia, es yeej niaj hnub nroo niaj hnub yws hais tias nws tsis muaj nyiaj siv li. Nej muab coj mus cia ib niag pob mas nej yeej tsis siv li mas nej tab yws tas zog hais tias tej tub tej nyab tsis muaj nyiaj rau nej siv, tej ntxhais tej vauv nim tsis paub hlub nej, mas luag tuaj los nim ntsia ntsia nej xwb, nim tsis pom nej tshaib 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 los nim tsis muaj ib cev ib daig rau nej lossis yog nim tsis muaj ib diav rau nej noj. Es nej muab nej ceg nyiaj mus zais coj mus faus av hauv tib si cia lawm. Ub, txhob ua li ntawd na, cov laus sawv daws, kuv ntuas nej, kuv yog ib tug xib fwb, kuv thov ntuas nej tias txhob ua li ntawd. Cia li muab nej tej nyiaj txiag coj los pab them vaj them tsev kom nej paub tias ob xyoos no xyov cas nqi vaj nqi tsev kim heev li lawm. Nqi vaj tsev kim kim kawg li lawm, nej tej hluas los lawv khwv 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 ua hnub ua hmo them tej vaj tej tsev. Yog nej cov laus nej qhib plho nej lub siab nej tias me tub me nyab lossis me ntxhais me vauv nej puas them tau nej tej tsev os? Hnub no kuv muaj ob nyuag txhiab los muaj ob nyuag pua no, kuv muab 200 rau koj na, tsawg tsawg xwb yeej pab tsis tau koj dab tsi los muab ob nyuag pua no tias yog kuv tug kuv liam kuv muab rau koj no me tub lossis me ntxhais lossis me vauv me nyab. Nej ua li no mas ntshe nej cov me nyab yuav zoo zoo siab ua nej tsaug. Nej ua no mas ntshe nej cov me tub cov me vauv yuav zoo zoo siab ua nej tsaug es hnub twg yog dua nej los mas ntshe lawv yuav tuaj quaj quaj tom funeral na, tom tsev txias mas lawv yuav quaj quaj tias nej niam hlub lawv li cas rau li cas no mas lawv yuav los quaj yuav ua nej tsaug. Cov ib tsoom niam tais yawm txiv thiab pog txiv yawg na, nej yuav tau ua nej lub neej kom zoo li no, xyaum ua zoo li no. Laus laus lawm tsis muaj dab tsi zoo li na, noj twb tsis qab, hniav lov tas lawm na, ntsia los twb tsis muab dab tsi li lawm rau qhov dig muag tas lawm thiab na, lag ntseg tag los hniav tag li lawm na. Ces no tej nyiaj txiag tau los yus muab me ntsis txaus yus siv ces dua li ces muab pub rau tej me tub me nyab me ntxhais me vauv lawv ho tau siv. Dhau li ntawd los tej me xab leej xeeb ntxwv tab tom kawm ntaub kawm ntawv ces yuav tsum cev me ntsis rau me tub, koj mus kawm kawm ntawv xyov koj puas muaj nyiaj yuav xaum yuav ntawv es cia pog lossis cia yawm txiv muab 20 dollar no rau koj lossis cia niam tais muab 20 dollar no rau koj, koj tau siv. Tej me tub lawv yuav nco nej heev os, lawv yuav ua nej tsaug tsis txawj tag li lauj cov laus lauj, lawv yuav quaj thiab lawv yuav ua nej tsaug, lawv yuav paub tias nej ua lawv niam tais lawv nej hlub hlub lawv, lawv paub tias nej ua lawv pog nej hlub hlub lawv no na. Ces no kuv hais txog xyaum ib tug neeg zoo rau cov laus mas kuv xyaum li no xwb, kuv qhia nej me me li no lawv lub li no. Ntxiv tom ntej no mus peb ho yuav hais txog qhov hais tias peb yuav tsum tau xyaum ua ib tug neeg zoo. Cov hluas na, peb cov hluas peb yuav tau xyaum ua ib tug neeg zoo na. Ces kuv muab Tswv Ntuj cov lus coj los hais rau peb mloog seb Tswv Ntuj hais li cas tiag tiag, Tswv Ntuj ntuas peb li cas tiag tiag. Cov lus no nyob rau ntawm npe ntawv Hebrew, Hebrew lossis Heblais, nyob rau tshooj 13 nqi 16 hais tias peb sawv daws yuav tsum ua qhov zoo xwb es Tswv Ntuj thiaj li yuav txaus siab rau peb. Peb yuav tsum ua qhov zoo es thiaj haum Tswv Ntuj siab. Nyob rau ntawm npe ntawv James lossis Yakaunpaus tshooj 4 nqi 17 qhia hais tias peb yuav tsum ua qhov zoo, peb yuav tsum paub los mus ua qhov zoo, tsis txhob ua qhov phem. Yog thaum peb paub hais tias qhov no yog qhov zoo es peb tsis kam ua qhov zoo ntawd mas peb muaj txim, peb txhaum. Peb twb paub ua qhov zoo tab sis peb tsis kam ua mas peb txhaum. Nyob rau ntawm npe ntawv Loos lossis Loos tshooj 12 nqi 17 mus rau 18 tias peb yuav tau xyaum ua ib tug neeg zoo tiag tiag es peb thiaj nrog luag nyob tau ua ke. Xyaum ua ib tug neeg zoo tiag tiag es peb thiaj nrog tau luag nyob ua ke. Peb Hmoob peb qiv luag teb yug yaj qiv luag tais rau ntxhais, peb nyob mus puv ntuj li kwv tij neej tsa sawv daws. Peb yuav tsum xyaum ua zoo es peb thiaj nrog luag nyob koom teb koom chaw koom zej koom zos tau, yuav xyaum ua tus neeg zoo na. Nyob rau ntawm npe ntawv Titus lossis Titus lossis Titus tshooj 3 nqi 14 qhia tias ua neej nyob peb yuav tau ua lub neej kom zoo tsis txhob ua dog ua dig. Yuav tau xyaum ua lub neej kom zoo tsis txhob ua lub neej ua dog ua dig tsam peb tsis tsim txiaj. Nyob rau ntawm npe ntawv Kalatias lossis Galatians, Galatians tshooj 6 nqi 9 hais tias tsis txhob tub nkeeg ua qhov zoo. Peb txhob xyaum nkees ua qhov zoo, yam uas yog yam zoo mas tsis txhob nkees li. Yog qhov zoo lawm ces yuav tsum tau rau siab ua qhov zoo ntawd, txhob nkees ua yam zoo. Mas yog li no Tswv Ntuj cov lus ntuas muaj li no thiab ntuas tau tseem ceeb npaum li no, muaj nqi npaum li no es peb tau khaws tau ua. Ces hnub no kuv yuav hais txog ob lub ntsiab lus. Ob lub ntsiab lus uas kuv yuav hais no mas kuv hais txog qhov tias peb yuav tau xyaum ua neeg zoo mas qhov thib ib peb yuav tau xyaum ua neeg nquag na kwv tij neej tsa sawv daws. Nej thiab kuv, nej thiab kuv peb tau xyaum ua neeg nquag. Ua ib tug leej tib neeg nyob mas kwv tij neej tsa sawv daws, tus neeg muaj zoo npaum li cas, tus neeg pluag ho tu siab npaum li cas na. Es peb yuav tau xyaum ua tus neeg nquag yeej tsis yooj yim os. Ua neeg nyob ces leej twg los yeej txawj nkees os, tab sis koj yuav tau sawv tsees nchos cev thos tsis txhob nkees, tsis txhob pw lig, tsis txhob pw lig lig. Kwv tij neej tsa, peb tuaj nyob rooj teb no mas peb muaj qhov nyuag keb tua hais tias rooj teb no mas peb yuav tau sawv lig, rau qhov hais tias peb ua hauj lwm hmo ntuj lossis teb chaws no tsis zoo li teb chaws yav ntuj qub qab es peb ua qoob ua loo es yuav tau sawv ntxov ntxov. Teb chaws no mas txawv lawm, yog li ntawd yus yuav tsum tau sawv lig. Qhov no mas feem ntau ib txhia mas yog keb tua xwb na. Yog keb tua yog tub nkeeg lam hais xwb os kwv tij neej tsa sawv daws. Yog hais tias koj tsis ua hauj lwm tsaus ntuj na, yog koj yeej ua txoj hauj lwm tsaus ntuj es koj yuav tau pw nruab hnub no ces Koj sawv lig tsis ua cas na, koj sawv lig yeej tsis ua cas, qhov no yog lawm. Tiam sis mas koj twb tsis ua hauj lwm nruab hnub, koj twb tsis ua hauj lwm hmo ntuj thiab na, es koj mus sawv lig mas kwv tij neej tsa, peb txhob tub nkeeg li ntawd, peb txhob keb tuam li ntawd, txhob sawv lig, txhob tub nkeeg. Pw kom txaus txaus 8 xuab moos, koj tau pw thaum 11 moos, ces koj mus sawv rau thaum 7 moos rau 8 moos ntawd, lossis yog hais tias koj tsis muaj sij hawm koj pheej pw 12 moos thiab 1 moos ntawd no los koj yuav pw txog rau 8 moos tej ntawd ces twb tau 8 xuab moos twb txaus lawm. Ces koj yuav tsum tau sawv tsees ncho cev thoi mus nrhiav dej nrhiav num ua. Peb yuav tau ua tus neeg nquag lauj kwv tij neej tsa. Tub txawg tub ntse lawv hais li no, tub txawg tub ntse lawv hais tias lub sij hawm thaum koj poob nyiaj no ces zoo li koj tsis poob dab tsi li. Yog koj poob nyiaj xwb no ces koj tsis poob dab tsi li. Lus Mis Kas tias when wealth is lost, nothing is lost. Thaum koj tej kev muaj txiag nplua nuj, koj qhov wealth ntawd is lost ces nothing is lost. Yog poob nyiaj xwb no ces cuag li tsis poob dab tsi li no. Tiam sis qhov thib ob mas lawv hais li no tias when health is lost, then something is lost. Hais tias thaum yus muaj mob lawm no, thaum health no mas yus kev noj qab nyob zoo, yus xu kab phaj na. When health is lost, thaum koj xu kab phaj tsis zoo lawm no ces something is lost lawm ntag. Koj muaj dab tsi muaj qee yam tau poob lawm ntag. Yog koj pib muaj mob ces muaj tej yam dab tsi pib poob lawm ntag no lawv hais os. Ces qhov thib peb lawv thiaj hais li no tias lub sij hawm thaum Mis Kas hais tias when character is lost, all is lost. Thaum koj tus cwj pwm na, koj tus moj yam cwj pwm ntawd poob lawm ces txhua yam poob tag nrho na. Character is lost ces all is lost. Mas yog li no thaum koj qhov moj yam ntawd na, koj tus niv xais tub nkeeg ntawd tshwm lawm na, koj tus niv xais av lav ntawd tshwm lawm, koj tus niv xais nkees ntawd tshwm lawm no ces all is lost. Txhua yam txhua tsav yeej poob tag tib si li lawm rau qhov koj nkees lawm ne. Hnub no ces koj yuav pluag mus li los koj nkees lawm. Koj pib nkees lawm, koj nkees lawm ua dab tsi koj tsis nrog luag ua lawm, ua dab tsi los koj tsis xav ua, koj hem koj, koj tsis kam ua lawm ces hnub no yog koj yuav pluag li lawm, all is lost li lawm. Mas yeej muaj tseeb tiag kwv tij neej tsa, li puag ta twb hais lawm, xyoo laus tag lawm zuj zus zuj zus, xyoo tshiab tawm npluj npliv tuaj li lawm tiag tiag. Peb yuav tau ua ib yam dab tsi, koj tsis ua lub caij nyoog dhau mus sai heev tiag tiag. Koj yuav tau ua, kuv yuav tau ua, peb yuav tau ua lub neej tiag tiag kom zoo li zoo, peb txawj ua lub neej zoo mus rau tom ntej ntawd. Es yog li no peb yuav tsum tau nim no ua ib tug neeg nquag kwv tij neej tsa. Nej thiab kuv sawv daws tau xyaum ua neeg nquag. Npe ntawv, Tswv Ntuj npe ntawv nyob rau ntawm phau ntawv Nkauj, phau ntawv Paj Lug tshooj 10 nqi 4. Phau ntawv Paj Lug tshooj 10 nqi 4 qhia tias tus neeg tub nkeeg mas yuav pluag. Tus tib neeg tub nkeeg ces yuav pluag, yuav tsis nrog luag muaj li ntag. Es yog li peb yuav tau nquag, yuav tau rau siab kawm ntaub kawm ntawv, khwv noj khwv haus, ua laj ua kam. Kwv tij neej tsa, txoj kev khwv ces yus yeej leej twg los yeej nkees li os. Thaum koj mus ua txoj hauj lwm ntawm koj nyuam qhuav ua mas koj yeej nquag nquag ua. Tej koj ua mus ib ob lub hlis, peb plaub lub hlis ces koj yeej nkees nkees, tej thaum tseem muaj mob ntsuav thiab ces tsis xav ua li lawm. Ua neeg nyob mas txhua leej txhua tus yus yeej xav nyob xav pw xav puag tes puag taw xwb os. Tab sis mas koj tsis ua ces tsis tau noj li ne. Ces no ces peb yuav tau xyaum kom tau tus niv xais uas txhob nkees nkees, es peb yuav tau nquag plias ua yav nrhiav hauj lwm ua, es sawv daws yuav tau rau siab khwv rau siab ua tsis txhob nkees li. Kwv tij neej tsa, lawv thiaj hais dab neeg txog tus puav yom. Lawv hais dab neeg txog tus puav mas lawv hais li no hais tias tus puav mas thaum ub mas yog tub tub nkeeg heev li. Nws tub tub nkeeg heev ces nws tsis pom qab, nws nkees nkees tsis xav ua dab tsi li ces nws nrog nas nyob no. Mas thaum ub mas nim no yog nws nrog nas tsuag nyob, nrog nas nyob no. Ces nws mus nrog nas nyob ces nws tub tub nkeeg ces nas khawb tau qhov ces mus nrog nas nyob xwb lauj, tsis ua ib yam dab tsi li, yeej tsis kam khawb qhov li, nkees nkees mus pw tej niag pawg xwb no. Ces nas yuav tsis tau no, nas yuav tsis tau puav lawm, puav na. Ces nas yuav tsis tau ces nas tias, nej yog puav ko yog nkees npaum nej ko no ces peb yuav tsis tau nej lawm na. No ces nas thiaj li muab puav ntiab. Ces puav tsis muaj chaw nyob ces puav thiaj li khiav mus nrog noog nyob, mus nrog noog nyob. Ces mus nrog noog nyob ces noog mus txog ces nkees nkees tsis kam nrog noog ua dab tsi li thiab. Mus dai tej niag pab mus dai taws xwb lauj, tsis kam ua dab tsi li los ua zes los tsis kam nrog luag ua zes, ua dab tsi los tsis kam nrog ua li. Ces yog li no ces noog thiaj li tias, nej tub nkeeg npaum ko peb yuav tsis tau nej, peb yuav muab nej ntiab tawm mus thiab, nej nrog tsis tau peb cov noog nyob. Peb yuav tau muab nej ntiab khiav mus na, tsis pub nej nyob. Ces yog no ces puav thiaj li raug noog muab puav ntiab tawm thiab. Ces puav tsis poob tsis muaj chaw nyob ces nas los nas tsis yuav, noog los noog tsis yuav. Ces txog thaum kawg tsis muaj chaw nyob ces puav thiaj mus ua puav dai taws. Ces thaum lawv mus nyob mus ua puav dai taw ces lawv nkees nkees, koj ua los koj khib, kuv ua los kuv khib, koj los tsis kam ua kuv los tsis kam ua, nkees nkees nyias pw nyias, nyias pw nyias, nyias dai nyias taw xwb. Ces no ces lawv thiaj mus dai ua tej niag pob, thiaj mus dai taw ua tej niag pob, tej niag thooj, ob peb tug ob peb tug los sib dai ua ke rau ntawd nkees nkees ces los nyob hauv tej qab kuj yem uas tsis, nplooj kuj yem uas nag tsis ntub lossis nyob rau tej lub qab tsuas uas tsis muaj nag ntub es tau zoo nyob ces puav mus dai taw ua tej niag thooj tej niag thooj hauv. Ces lub sij hawm thaum tib neeg xav noj nqaij ces tib neeg thiaj li nqa tej niag, nqa hnab mus ces thiaj li muab looj kiag, looj kiag thooj ntawd ces tau kom tsheej pua pua tus puav dai taw nyob rau tej qhov tsua los nyob rau saum tej nyuag nplooj kuj yem lossis tej nyuag qhov zeb qhov cav uas tub tub nkeeg es tsis kam ua dab tsi es nim no mus nyob ua tej niag thooj li ntawd ces thaum neeg yuav noj neeg yuav muab coj los tua noj ces neeg thiaj li nqa pob tawb coj mus looj coj mus khwb. Kwv tij neej tsa, qhov no yog dab neeg uas luag piav li ntawd hais tias nws kuj tsis yog muaj li ntawd, tiam sis qhov no ib qho piv txwv uas luag muab tus puav coj los ua kev piv txwv txog qhov tus neeg tub nkeeg. Tus neeg tub nkeeg ces zoo muab piv txwv rau puav, tiam sis koj yeej pom tiag lawm puav nkees nkees tiag tiag li ntawd. Mas kwv tij neej tsa, qhov no yog ib qho duab ib qho picture uas peb pom tau hais tias nim no peb yuav tau nquag no, peb yuav tau nquag, tsis txhob tub nkeeg es yuav tau nquag. Kwv tij neej tsa sawv daws, tus neeg tub nkeeg ces yuav pluag, yuav pluag, tus neeg pluag ces tus neeg txom nyem ntag. Tus neeg pluag ces yog tus neeg txom nyem ntag. Tus neeg txom nyem mas yuav tsis muaj ib yam dab tsi li, yuav ntshaw noj yuav ntshaw hnav, yuav saib luag xwb, nws yuav de tes de taw, nws yuav ntsia luag noj ntsia luag hnav xwb na. Tus neeg txom nyem ntawd, tus neeg pluag ntawd nws zoo li ntawd. Ces lub sij hawm thaum nws pluag nws txom nyem li ntawd, nws tsis muaj noj tsis muaj hnav li ntawd lawm ces nws ntshaw noj lawm. Ua neeg nyob mas yus muaj cev nqaij cev taw, muaj lub qhov ncauj na, muaj lub siab lub ntsws mas yus paub ntshaw. Luag noj qab lawm yeej ntshaw luag, luag hnav zoo lawm yeej ntshaw luag, tab sis mas yus tsis muaj ne, yus tsis muaj ces yus ntshaw na. Ces txog thaum kawg ces yog yus ntshaw dhau hwv lawm yus tsis muaj ces yuav tau mus thov, yuav tau mus thov noj thov seb luag puas muab rau yus. Ces mus thov khawv no mas kwv tij neej tsa, ib tug neeg thov khawv yog ib tug neeg ntxim ntxub tshaj plaws li kwv tij neej tsa. Tus neeg thov khawv mas ntxim ntxub tshaj plaws li os. Kwv tij neej tsa, peb yuav tau ua ib tug neeg nquag, txhob ua tus neeg mus thov khawv na. Nws mus thov, yog thov tsis tau no ces nws mus luab ntag, nws mus luab ntag, nws mus qiv ntag, nws mus txais ntag. Nws mus qiv mus txais tsis tau thiab no, nws mus thov es tsis tau noj lawm, nws mus luab mus qiv tsis tau thiab ces thaum kawg nws nyiag ntag os kwv tij neej tsa. Mas yog li cov tib neeg uas mus thov noj, mus luab mus qiv mus txais yog ib co tib neeg tsis tsim txiaj kiag li kwv tij neej tsa. Cov tib neeg uas thaum luag muaj noj muaj haus na, es nws ua txuj mus cuav zos, ua txuj mus cuav zos seb luag puas hu, yog luag hu ces nws yuav txav zuav mus noj, nws twb nqhis nqhis kawg lawm, nws pom luag ua party noj, luag tua nyuj noj, luag ua noj ua haus, mas nws pluag pluag nws tsis muaj noj na, nws pluag ne, tus neeg pluag na ces yog tus neeg txom nyem na. Ces no ces nws yuav tsum tau mus cuav zos thiaj li yuav tau noj. Yog nws mus cuav zos nws txaj muag cuav zos heev lawm no ces nws ua txuj mus qiv taus qiv txuas qiv phiab qiv taus qiv riam qiv dab tsi xij peem nws ua txuj mus qiv. Ces lub sij hawm nws mus qiv rau lub sij hawm thaum luag tab tom noj thiab. Tos kuv hais tias tus neeg pluag tus neeg txom nyem no mas rhuav plhu tshaj plaws, txaj muag tshaj plaws li, ntxim ntxub tshaj plaws li. Mas yog li peb yuav tsum tau qhia peb tej me tub me nyuam, peb tus kheej yuav tau ua tus yam ntxwv kom zoo, qhia tej me tub me nyuam kom nquag, kom rau siab kawm ntaub kawm ntawv, kom muaj pluas noj pluas haus, yam xuab los kom yuav tsum muaj pluas los noj los haus es tsis txhob mus zov luag, pom luag noj luag haus yuav mus zov es yog tias txaj muag mus zov thiab ces yuav mus qiv ub qiv no ua txuj mus qiv taus qiv txuas qiv khoom siv li ub li no, mus lub sij hawm thaum luag tab tom noj ntawd ces luag hu ces txav zuav ces cia li mus nrog luag noj. Txaj muag heev os kwv tij neej tsa. Koj yog koj txawm yog koj tsis ua li ntawd los yog hais tias koj tsis ua tib zoo pab koj tej me tub me nyuam, koj tsis teeb koj tus yam ntxwv kom zoo es dua koj mus lawm ces koj cov me nyuam yuav mus thov li ntawd ntag, koj cov me nyuam yuav mus zov khawv li ntawd ntag, yuav mus qiv khoom li ntawd es yuav mus zov luag noj li ntawd ntag es yuav txaj muag kwv tij neej tsa. Yog li no kuv, koj, peb txhua leej txhua tus peb yuav tau nquag txhob tub nkeeg. Yog koj tub nkeeg, thaum kawg koj yuav teeb tau tus cwj pwm phem li ntawd. Koj tus kheej txawm yog koj tsis tau mus zov mus ua li ntawd los tsam yog dua koj mus lawm ne, koj tej me tub me nyuam yuav mus zov mus thov mus luab mus qiv mus txais. Kwv tij neej tsa, tu siab kawg nkaus li qhov uas peb ua neej nyob es tsis muaj noj tsis muaj haus. Neeg li se lub sij hawm thaum koj tsis muaj noj koj tsis muaj haus lawm na, thaum koj tsis muaj noj tsis muaj haus lawm koj tsis paub txaj muag li lawm na thaum ntawd. Kwv tij neej tsa, koj puas pom tej tib neeg uas lawv thov noj thov haus nyob tom tej kev? Lawv tsis muaj noj lawm lawv txaj muag tiag tiag li. Lawv muab daim paib, lawv nyob tom tej kev tshuam na, lawv muab daim paib coj los mus tsa rau koj kom koj pom mas lawv hais hu tias, kuv thov, kuv yog ib tug neeg tsis muaj vaj muaj tse, kuv thov noj, kuv tshaib heev lawm, kuv twb tsis tau noj tau npaum li no hnub lawm, kuv tshaib heev lawm. Lossis tej zaum nws sau daim paib ntawd hais tias, kuv thov ua hauj lwm rau koj es thov koj pub rau kuv noj no. Mas nws muab daim paib ntawd taw tuaj rau koj, tab sis nws lem nws lub ntsej muag rau ib cag lawm, nws fee plhu rau ib cag lawm mas nws muab daim paib ntawd tsa rau koj rau qhov txaj muag dhau lawm kwv tij neej tsa. Txaj muag dhau lawm. Yuav lub ntsej muag no es yuav ntsia ntsoov es yuav thov lawv tias thov es kuv ua hauj lwm rau koj es koj pub mov kuv noj lossis es kuv tsis ua hauj lwm los kuv tshaib lawm, kuv yoo tau npaum no hnub lawm es thov koj ho muab me ntsis rau kuv noj kuv yuav tuag tiag tiag. Txaj muag heev li kwv tij neej tsa. Mas yog li kev txaj muag no ib yam uas yog tias koj twb dua mus lawm es koj tej me tub me nyuam ua li ntawd na, ntshe koj yuav hlub heev. Kwv tij neej tsa sawv daws, txoj kev txaj muag no ib yam uas txaj muag tiag tiag. Peb Hmoob lub neej 30 xyoo dhau los, peb lub neej 30 xyoo dhau los, txom nyem muaj ib txhia tub tub nkeeg ne, ua neej tub tub nkeeg tsis nquag ne, tub nkeeg ne, lawv thiaj li piav zaj, kwv tij neej tsa peb Hmoob yeej paub zaj no na. Tus nim no ntxhais thiab tus vauv mus xyuas niam tais yawm txiv ces niam tais yawm txiv hlub hlub, ces pluag pluag txom txom nyem ces yuav los mus tsev, mus xyuas niam tais yawm txiv tag lawm yuav los mus tsev, lawv thiaj li tua tus qaib rau nim no los mus ntim su, sib hlub heev lawm, hlub tus ntxhais hlub tus vauv heev lawm, tua ib tug qaib ntim su. Tab sis nkawd nqhis dhau lawm, nkawd nqhis dhau lawm ntshe xyov nkawd pam xeeb mus xyuas niam tais yawm txiv mus nyob tau ob peb hnub ntawd ntshe lawv yeej tsis tua qaib rau noj, tsis muaj ib qho nqaij rau noj li los yuav ua cas yuav mus nqhis ua luaj li ntawd. Ces no ces thaum yuav los tsev thiaj tua tus nyuag qaib ntim su li ntawd los nqhis dhau lawm, ces nkawd los dhau plaws zos xwb, yog ob tug me niam txiv txawm tsiv cia li noj su, cia li nthuav su los noj tom ntug zos es nthuav niag qaib uas ntim su no coj los dua coj los noj tom kev. Ces niam tais ho tuaj mus ua teb, ces niam tais thiab yawm txiv nkawd tuaj ua teb, nkawd ho tuaj mus pom, tuaj mus txog tom ntug zos ces niag ntxhais thiab niag vauv tseem tab tom nthuav dua tus niag qaib es noj su. Niam tais yawm txiv thiaj tias me ntxhais thiab me vauv, neb nyuam qhuav tuaj dhau plaws zos tseem ntxov ntxov xwb es peb twb noj tshais tag ua cas neb tseem siv ho nim no noj su. Kwv tij neej tsa, txaj muag, txaj muag tiag tiag, rau qhov nqhis heev lawm. Nqhis dhau ces twb tos tsis tau kom dhau ntug zos twb yuav tau muab su coj los noj, dua qaib coj los noj, nqhis nqaij dhau lawm. Tej no yog kev txaj muag kwv tij neej tsa. Yog peb yog ib tug neeg txom nyem, yog ib tug neeg pluag, yog ib tug neeg tub nkeeg ces peb yeej zoo li no ntag. Kwv tij neej tsa, muaj ib zaj mas tseem yog zaj tiag tiag, tsis yog lam muab create coj los tham. Nyob rau sab teb chaws ntawd kuv tau paub muaj ib tug yawg txom nyem txog qheeb, nws txom nyem txog qhov hais tias nws pluag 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 txom txom nyem. Thaum lub sij hawm thaum lawv hu nws mus noj mov, thaum nws mus noj nqaij noj mov ces nws mus noj cov nqaij rog xwb. Ces nws mus noj cov nqaij rog ces nws tsis noj li, nws nqos xwb, nws nqos li nqos nqos li nqos tau ib plab puv nkaus ces nws mam ceev nrooj rov qab los tsev ces nws coj los tshum qa ntuav. Ces nws tshum qa ntuav ces nws ntuav cov nqaij rog nws tawm tag ces nws muab tsaug dej ces nws mam muab kib dua, ces nws mam ho muab rau me nyuam noj. Muab rau cov me nyuam tshaib tshaib, nws cov me nyuam nws yug na, tshaib tshaib kawg ces nws mus noj mov tom luag tej ces tsis zoo yuav mus thov luag ib tais los ces kawg coj mus muab noj rau hauv plab, muab noj nqos mus ces txhob xo li, nqos cov nqaij rog mus kom ntau li ntau tau, ces mam li coj los tshum qa ntuav ces mam li ho muab tsaug dej thiab muab kib roj mam ho muab rau cov me nyuam noj. Ua lub neej txom nyem, ua lub neej txaj muag tiag tiag, ua neej tsis zoo li lawm lauj. Yog thaum zoo no ces ua neej nyob hauv ntiaj teb ces tsis zoo dab tsi li lawm, yog tias thaum yuav zoo li ntawd na. Thaum zoo li no ces hais lo lus tshawb tshawb txheej ces yog qhov tias yog yus tuag mus mas ntshe zoo dua li lawm na. Ces txom nyem tiag tiag, txawm yog li ntawd los yus tsis xav tuag thiab, yus tsis xav tuag thiab ces lam nyob ces lam thov khaws noj thov khaws haus li ntawd, ua lub niag neej txaj muag npaum li ntawd los yeej ua mus li ntag. Kwv tij neej tsa, yog li peb yuav tau nquag lauj, yuav tau nquag tsis txhob tub nkeeg. Kwv tij neej tsa sawv daws, tej zaum koj kuj xav tias kev ua zoo ces yus yug tawm plaws hauv leej niam leej txiv lub plab los xwb, yus niam yus txiv yeej qhia yus lawm. Txij li yus paub hais nkig, paub nkag mus kev, paub xyaum mus kev los, leej niam leej txiv yeej qhia yus kom xyaum zoo lawm ces yeej xyaum yeej paub lawm. Mas tej zaum peb kuj yuav khav theeb ntxhia hais tias peb yeej paub txaus, peb yeej txawj txaus. Kwv tij neej tsa, peb yuam kev ua neej nyob hauv ntiaj teb no yog leej twg xav tias leej twg txawj txaus leej twg paub txaus lawm ces tus ntawd yuam kev loj heev li. Kwv tij neej tsa, yog li peb maj mam kawm, tab sis mas ntau yam koj kuj paub lawm, ntau yam ces koj twb hnov twb paub thiab twb xyaum ua tau lawm. Tiam sis kwv tij neej tsa, tshuav coob leej ntau tus uas yeej tseem tsis paub, yeej tseem tsis to taub tiag tiag. Yuav tau kawm tiag tiag, yuav tau mloog tiag tiag, yuav tau xyaum tiag tiag thiaj li txawj thiaj li paub. Kwv tij neej tsa, lo lus hais tias paub mas txawv lo lus hais tias txawj. Lo lus tias txawj los kuj txawv lo lus hais tias ntse thiab. Yog koj paub lawm tab sis koj tsis txawj ces koj yeej ua tsis tau noj li na. Yog koj paub thiab koj txawj lawm los yog koj tsis ntse ces koj yeej tsis dim li thiab. Koj txawj ua, koj paub ntag, koj ua ntag thiab koj tsis ntse na, ces koj yeej tseem raug txim teev, koj yeej tseem tsis yeej rooj plaub, koj yeej tseem tsis yeej qhov teeb meem. Mas yog li koj yuav tsum tau paub, koj yuav tsum tau txawj, yuav tsum tau ntse huv tib si li. Nws zoo li ntawd. Hnub no peb kawm txog tias xyaum ua ib tug neeg zoo. Nag hmo peb tau kawm dhau los mus lawm hais tias, peb tau kawm zaj tag los mus lawm hais tias yus yuav tsum ua ib tug neeg nquag. Tus neeg nquag mas yuav tsum rau siab khwv noj khwv haus, rau siab ua qhov zoo, xyaum qhov zoo, kawm ntaub kawm ntawv. Tus neeg tub nkeeg, tus neeg uas tsis nquag, tus neeg tub nkeeg ntawd mas nws yuav pluag, nws yuav pluag mas nws yuav txom nyem, mas thaum nws txom nyem lawm mas nws yuav ntshaw noj ntshaw hnav, ntshaw noj ntshaw haus. Mas kwv tij neej tsa, peb ua neej nyob peb muaj lub qhov ncauj yuav noj, muaj lub siab lub ntsws uas peb txawj ntshaw. Yus pom luag hnav zoo los yus ntshaw ntshaw, yus nim ntsia ntsia dua toj ntais. Yus pom luag noj ib pluag qab los yus nim xauj xauj seb yog lawv noj li cas es lawv ho zoo li nim qab diam. Muaj ntau zaus kuv mus txog tej lab a has mas yus pom lawv xaj ntau tej niag tsum lossis tej niag phaj ntxim ntxim qab mas xav noj tiag tiag li, koj cia li ua ib siab txo hwj chim, koj siab mus nug nws tias tais koj xaj no es yog npe hu li cas. Yog koj txo hwj chim koj mus nug mus saib kiag zoo zoo, koj hais kiag rau tus khlawj ntawd kom nws los qhia tias tais zaub no yog hu li cas tiag tiag kuv xav noj thiab. Kwv tij neej tsa, ua neej nyob mas peb yeej xav noj xav hnav xav mloog xav pom, ua neej nyob mas peb yeej ntshaw kawg nkaus li na. Yog li tus neeg pluag, tus neeg tub nkeeg, tus neeg txom nyem mas yuav ntshaw noj ntshaw hnav heev. Thaum koj txom nyem, koj pluag, koj tsis muaj noj tsis muaj hnav lawm ces koj yuav mus thov khawv. Koj mus thov khawv tsis tau noj lawm ces koj yuav mus luab, yuav mus qiv, yuav mus txais. Koj mus luab mus qiv mus txais tsis tau lawm ces koj yuav mus nyiag, kwv tij neej tsa. Koj yuav mus nyiag. Hnub no peb kawm los txog qhov yuav mus nyiag. Thaum lub sij hawm koj mus qiv txais tsis tau lawm, koj ntshaw dhau hwv lawm, koj nqhis dhau hwv lawm ces koj yuav tau nyiag. Kwv tij neej tsa, yog cas thiaj li muaj laib muaj cun? Rau qhov hais tias tsis muaj lawm ne, luag ntshaw hwv lawm ne, ntshaw yuav hwv lawm, ntshaw noj hwv lawm, ntshaw hnav hwv lawm ces kawg nyiag xwb. Kwv tij neej tsa, hnub no peb kawm los txog ntawm qhov nyiag. Kwv tij neej tsa, lub sij hawm ua tub sab los lub sij hawm nyiag ntawd tsawg tsawg li lauj, tsis zoo rau peb ua tub sab, tsis zoo rau peb nyiag. Luag muag ib yam dab tsi zoo los luag yeej txawj zov zoo zoo, mas lub sij hawm koj yuav mus nyiag ntawd yeej tsis yooj yim mus nyiag tau li. Yog peb tsis txawj ua peb lub neej zoo, tsis tsim txiaj, peb mus ib tug tib neeg tub sab, peb xav tias peb mus nyiag ces peb yuav nplua nuj. Kwv tij neej tsa, kuv ua neej laus li no kuv yeej tsis pom leej twg mus ua tub sab mus nyiag es yuav nplua nuj li, kwv tij neej tsa. Tej laib tej cun, tej neeg phem, neeg lwj, neeg liam, neeg tsis zoo uas mus ua tub sab mus ua tsis ncaj tsis ncees, lawv mus muab tau ib neeg uas tsis yog lawv txhais tes khwv, lawv mus nyiag tau, mus muab tau coj los rau lawv yuav lawm ntag, tiam sis mas yeej kav tsis ntev, yeej noj tsis qab, yeej puag tsis sov li ntag, yeej koj tau dawb los ces nws yeej mus dawb tag huv tib si li ntag, yeej tsis muaj qab hau rau koj lub neej li ntag, qhov uas koj mus muab mus nyiag ntawd. Kwv tij neej tsa, yog li no kev mus ua tub sab, kev mus ua nyiag ntawd, nws lub sij hawm yuav zoo ua tub sab ntawd tsawg tsawg. Tib neeg tub sab yeej muaj tsis tau. Tib neeg tub sab koj yim nyiag ntau luag yim foom ntau, koj yim nyiag luag yim foom li ntag. Koj nyiag tsawg luag foom tsawg, koj nyiag ntau luag foom ntau, luag foom kom koj tuag mus, kom koj caij tsheb ntxeev, kom koj ua phom raug koj tuag, koj kov riam riam raug koj tes, caij dav hlau kom dav hlau poob. Luag foom kom koj pluag koj kug mus li, koj mus nyiag mus muab luag li lawm ces luag foom 120 tsav phem rau koj. Thaum luag cov luag foom koj li ntawd lawm ces koj lub neej cia li liam li lawm, koj lub neej cia li xuai li lawm li. Kwv tij neej tsa, tus tib neeg pluag, tus tib neeg tub nkeeg, tus tib neeg txom nyem ces nws yuav plag yuav pluag mus ces lub neej ua tub sab ntawd, lub neej nyiag ntawd yuav tsis ua rau nws nplua nuj, tsuas muaj qhov tias ua txog tus kawg lawv cia li muab nws tua pov tseg mus li lawm xwb. Yog li no kwv tij neej tsa, xyaum ua ib tug neeg zoo yog los ntawm qhov uas peb sawv daws yuav tsum nquag, los ntawm qhov peb tsis txhob ua tub sab tub nyiag. Peb yuav tsum tseg qhov uas peb ua tub sab uas muab ua tsis ncaj, es tsis yog yus txhais tes khwv, tsis yog yus lub hws nrog es yus tau los, mas yuav tsum tseg qhov uas yus ua tub sab ntawd. Kwv tij neej tsa, kev ua tub sab no twb tsis yog hais tias thaum txom nyem thiab pluag thiab nim no yog tsis muaj noj tsis muaj hnav es tsis yog peb ua tub sab lawm xwb. Tej tug mas ho tsis mus ua tub sab tab sis mas tej tug ho mus twv txiaj twv pov. Kwv tij neej tsa, kuv ua neej laus li no 40 tawm xyoo no kuv tsis tau pom ib tug neeg es nws twv txiaj es nws nplua nuj. Tsis pom ib tug neeg uas nws twv txiaj es nplua nuj kiag li. Kev twv txiaj yog kev xyob txhiaj, yog kev puas tsuaj puas ntsoog. Yog tias koj mus ncaj, kwv tij neej tsa, kuv hais li no kom koj to taub. Muaj ntau zaug koj yuav pom kuv nyob pem casino, tab sis peb ntau zaug peb mus ua si tej casino li ntawd, yog peb mus saib seb lawv tej machine yog lawv ua li cas rau li cas, lawv yuav dag rau tib neeg mus puas tsuaj coob ua luaj li ntawd. Koj yuav pom tej zaum kuv mus kov nkuj nkig nkuj nkig, kuv xav pom ob peb dollar rau hauv seb nws lub kheeb ntawd yog ua li cas tiag tiag, sawv daws yuav muaj siab ua luaj li ntawd. Kuv qhia rau koj tias yeej tsis txhaum, yog tias koj ua me ntsis koj mus txog koj sim koj tias, o, lub niag kheeb no zoo na, yuav ua rau neeg pluag tag li, yuav ua rau neeg puas tsuaj loj ua luaj li, lossis yog koj ho ya nyob hoom mus nres rau pem Las Vegas tej liab vog nyob ntawm tej, koj ho, kuv sim sim 5 dollar ua si soj, play game soj, kuv sim hobby, kuv sim ua kev lom zem, kuv sim tso 10 dollar rau soj, nws zoo cas, nws nrov li cas, lub suab nrov li cas, es koj ua li no yeej tsis txhaum. Tab sis qhov txhaum yog qhov koj mus quav, koj mus pw kiag ntawd lawm, koj mus ua tag, ua tag koj cov nyiaj koj nqa mus ces koj muab credit card ua ntag, muab credit card ua tag tsis txaus ces koj mus qiv mus txais ntag. Muaj ib tug niam tais ntag kwv tij neej tsa, kuv tsis hais lub npe, nws hluas hluas, nws tsis tau laus, nws cia li pheej mus twv txiaj twv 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 txiaj li ntawd. Nyuam qhuav tsis ntev dhau los lawv piav rau kuv, kuv tus phooj ywg piav rau kuv no hais tias tus niam tsev ntawd yog ib tug niam tsev hluas zoo nkauj thib, es lawv mus ua si rau ntawm qhov chaw uas lawv ua casino, lawv twv phaib twv, lawv co lawv diaj machine ntawd ces txawm pom tus niam tsev ntawd. Mas tus niam tsev txawm cia li rub ib tug txiv tsev, nws tsis paub li, lawv mus ncig txog ntawd ces tus niam tsev zoo nkauj ntawd cia li rub nws tes mus rau tom kaum tsev ces cia li hais no tias, kuv tuaj qhov no mas kuv tuaj ua si nrog lawv diaj machine ntawm no thiab, tsis tas li ntawd kuv yog ib tug neeg muag cev os, koj puas toob kas poj niam, koj toob kas poj niam no kuv muag cev, kuv txaus siab nrog koj pw, txaus siab deev koj, koj tsuav koj muab nyiaj rau kuv xwb. O, tus txiv tsev no thiaj hais rau tias, tus muam, ua cas koj yog neeg zoo li cas, koj puas muaj txiv, cas koj yuav hais li ko? Nws teb tias kuv muaj mas, kuv plaub tug me nyuam thiab kuv tus txiv ua hauj lwm lawm, tab sis mas kuv pheej nyiam nyiam es hnub no kuv tuaj twv kuv poob tag li lawm ces mob siab dhau lawm ces ntshe kuv tus txiv los yuav cem kuv li thiab ces yog kuv tsis tau me ntsis coj mus keb tua ces ntshe kuv yuav poob tag li ces kuv thiaj li tias yog koj kam no koj nrog kuv pw es koj muab li 100 200 tej rau kuv coj mus keb ib teg seb kuv puas tau kuv cov nyiaj rov qab tsam ib chim kuv tus txiv ho cem kuv. Kwv tij neej tsa, tus neeg uas mus twv txiaj ces yog tus neeg uas yuav txom nyem, tus neeg uas quav txiaj lawm ces tus neeg ntawd yuav plag yuav pluag mus. Mas yog li no thaum koj ntshaw lawm tsis muaj noj tsis muaj hnav lawm ces koj xav tias ntshe koj mus twv ces koj yuav tau, yim twv yim poob kwv tij neej tsa. Thaum xub thawj mus koj twv ces tau me ntsis thiab, ces tau me me thiab, ces tau me ntsis koj yuav muaj siab ces nws dag koj ces koj muaj muaj siab koj pheej tso pheej ua ces ib me pliag koj yuav tag nrho koj lub neej li, koj cia li quav tag nrho li. Mas tus txiv tsev thiab nyuam qhuav tsis ntev tag los no tus txiv tsev ntawd hais rau kuv li no tias, kuv yog ib tug neeg twv txiaj heev li mas, o, xib fwb, ua txog thaum kawg kuv pom dej dag kuv siab thiaj nqig. Ua txog thaum kawg mas kuv tu siab tiag tiag li kuv thiaj li tsuj kiag lawm es kuv thiaj li tso plhuav tseg. Ces nws hais no xwb ces nws twb quaj lawm, kuv thiaj tias piav rau kuv mloog zoo zoo seb cas koj yuav piav tau tu siab kawg li ko, yuav zoo li cas tiag tiag. Nws piav li no rau kuv tias kuv pheej mus twv txiaj twv txiaj twv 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 twv, kuv mus ua hauj lwm lawm ib vij no xwb kuv daim tsheb twb yog 700 800 dollar lawm ib vij no xwb na. Tiam sis mas kuv pheej mus twv txiaj li ntawd, kuv mus ua cov phaib ke ntawd, kuv mus ua cov casino ntawd, mus diaj cov machine ntawd. Tawm plaws tom hauj lwm ces kuv yeej tsis los tsev li, kuv yeej mus nyob pem li lawm xwb, nyob ntawm qhov chaw uas kuv diaj machine ntawd li lawm xwb. Ces ua ua txog thaum kawg ces kuv txom txom nyem, kuv cov me nyuam khaub hlab heev. Kuv tus poj niam thiab kuv tsev neeg mas peb tsis muaj ib yam dab tsi li. Tsis muaj ib yam dab tsi noj, peb yuav tau tib co mij coj los hlab ces noj xwb, kuv cov me nyuam los tsw los tsw ntxhiab, txom nyem los txom nyem, cov khau ntuag tag. Ces txog thaum kawg ces kuv saib saib no kuv tus nyuag ntxhais txhais khau ntuag lawm. Ces kuv thiaj li ntsia ces kuv thiaj li, yog li ces cia kuv yuav ib txhais khau rau kuv tus ntxhais rau. Ces kuv thiaj li mus yuav tau ib txhais khau rau kuv tus ntxhais na. Ces thaum nws tau kiag txhais khau mas nws zoo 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 siab mas nws dhia paj paws mas nws zoo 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 siab es nws muab txhais khau puag thiab txhais khau, nws muab kiag txhais khau coj los nwj. Es cas nws yuav mus ntshaw thiab nws yuav mus nyiam txhais khau tas npaum mas nws nim muab txhais khau no coj los nwj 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 nwj, nws muab coj los rau mas nws rau ntsia rau ntsia rau ntsia. Ces yog li ntawd kuv twb hlub nws twb ywm lawm tab sis mas nws tseem tsis tau heev rau kuv thiab, tsis tshua ua rau kuv mob siab thiab. Ces hmo ntawd peb pw yog lub caij ntuj no thiab, yog peb pw no ces ib me hmo ntawd peb pw txog ib tag hmo ces no no ces kuv txawm tias, ab tsam me nyuam yaus tuam pam tag, me nyuam yaus tsis vov pam ces kuv sim mus xyuas seb lawv pw lawv puas vov pam no ces kuv thiaj mus rau tom kuv tus ntxhais lub txaj na, tus ntxhais tseem yau yau. Ces kuv mus txog tom kuv tus ntxhais lub txaj na ntuj, ua cas nws muab nws txhais khau coj los puag pw. Nws ntshai tsam nws txhais khau plam ntawm nws, nws ntshaw tsis ntshaw nws txhais khau ntuag tag, vim qhov kuv mus twv txiaj, kuv tus ntxhais yeej tsis muaj khau rau li, nws rau txhais nyuag ntuag ntuag ntawd xwb es hnub no yuav tau txhais tshiab rau nws, nws nim ntshaw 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 nws rau los nim rau mas nim ntsia ntsoov es mus kev mas nim ke mus ke ntsia ho zaum no es los pw ib tag hmo los tseem muab txhais khau coj los puag pw. Ces yog li no ces qhov kuv twv txiaj ntawd cia li muab kuv lub siab tsuav mos nyoos ces kuv lub siab cia li ntsim cia li mob tuaj ces kuv cia li tias sim neej no ces kuv yuav mus xuab ua luaj li na. Yog niaj hnub tau muaj 17 lub xyoo no kuv yuav twv txiaj li twv txiaj xwb es pluag txom nyem npaum no tsis muaj ib yam dab tsi hlo li, yuav ua rau kuv tus me ntxhais yuav mus ntshaw txhais khau ntshaw tag npaum li no, kuv tuag lawm los yog kuv tseem ua neej nyob ces kuv yuav mus xuab ua luaj li no. Ces yog li ntawd kuv thiaj li ua ib siab kuv thiaj li tso plhuav txoj niag kev twv txiaj ntawd pov tseg, kuv thiaj los khaws qhov zoo ua, los xyaum ua qhov zoo ua. Ib lub vij twg kuv daim tshev twb yog 700 dollar lawm ces kuv thiaj li yuav ua npuav ua npos rau kuv tej me tub me nyuam noj luag ntxhwb ntxhia, qhov ntawd kuv zoo siab tshaj lwm yam huv tib si. Kwv tij neej tsa, txoj kev twv txiaj twv pov yog txoj kev xyob txhiaj. Mas yog li no yog koj xyaum ib tug neeg zoo, koj tseg kiag txoj kev xyob txhiaj. Yog tias zoo tiag tiag mas koj txhob ua li puag ta kuv hais thiab. Puag ta kuv tias yog koj mus ncaj koj mus txog pem Reno tej koj ho mus kov ib nyuag pliag mus tso kaum nyuag dollar 20 nyuag dollar los tsis txhaum. Kwv tij neej tsa, yeej tsis txhaum tiag, tiam sis mas yog koj mus kov ib pliag koj yuav muaj siab, koj mus kov ib pliag ces koj cia li muaj siab ces koj cia li quav ces tso 20 ib pliag ces tso 30, tso 100 ib pliag ces koj tso 1000 lawm. Qhov no yog qhov txhaum. Mas yog koj yuav tsum paub tseeb tseeb tias koj yuav tswj tsis tau koj lub siab mas koj txhob kov li, txhob sim li mas zoo tshaj. Tab sis yog koj ho kov ho sim ua play game li ces xwb yeej tsis txhaum thiab, tiam sis mas yog zoo tshaj koj txhob kov mas haj yam zoo xwb. Mas yog li no tseg txoj kev twv txiaj twv pov kwv tij neej tsa. Txoj kev twv txiaj twv pov yog txoj kev uas los ntawm qhov yus tub nkeeg, yus pluag, yus txom nyem, yus ntshaw noj ntshaw hnav ntshaw yuav es yus tsis muaj es yus ntshaw. Mas yog li no txoj kev tub nkeeg, txoj kev pluag, kev txom nyem yuav ua rau koj mus twv txiaj. Tsis yog nyob nyob peb lam mus twv txiaj, tsis yog nyob nyob peb lam mus twv txiaj, nco ntsoov, vim tsis muaj, vim pluag, vim txom nyem ntag thiaj li xav nyaij nyaib, thiaj li xav tau yooj yooj yim, xav tau nyaij nyaij thiaj li mus twv txiaj. Mas yog li no kev twv txiaj yog kev tsis zoo, kev xyob txhiaj, kev puas tsuaj puas ntsoog, es peb txhob twv txiaj twv pov. Qhov ntxiv mus, peb yuav hais kom ceev nrooj mus, xyaum ua ib tug neeg zoo. Qhov ntxiv mus yog txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Xyaum ua ib tug neeg zoo los ntawm qhov uas peb kawm ntaub kawm ntawv. Kwv tij neej tsa sawv daws, kev kawm ntaub kawm ntawv mas yog tus choj tuam rau peb mus kom txog rau txoj kev vam meej thiab txog rau peb lub hom phiaj. Koj muaj lub hom phiaj uas koj yeej xav mus kom txog, xav mus kom ti rau lub hom phiaj ntawd. Lub hom phiaj ntawd yog dab tsi? Lub hom phiaj ntawd yog los ntawm kev txawj kev ntse, los ntawm kev muaj nyiaj muaj txiaj, los ntawm kev muaj koj ntshaw vaj ntshaw tsev, ntshaw tsheb, ntshaw mus vacation, mus thoob thiauj, ntshaw nyiaj siv, ntshaw lub neej zoo, ntshaw lub koob meej. Kwv tij neej tsa, qhov no yog lub hom phiaj uas peb sawv daws yeej teeb thiab yeej muaj. Ua ib tug neeg xeev xwm los ces yeej ntshaw qhov no. Yog li yog koj xav mus txog rau lub hom phiaj ntawd, koj yuav tau rau siab kawm ntaub kawm ntawv, kwv tij neej tsa sawv daws. Koj tsis kawm, koj yuav tsis txawj, yuav tsis ntse. Npe ntawv nyob rau ntawm phau ntawv Lukas tshooj 6 nqe 40. Phau ntawv Lukas lossis phau ntawv Luk tshooj 6 nqe 40 hais tias, yog koj kawm tag ntawm koj tus nais khu lawm, mas koj yuav tsis ntse tshaj nws, tab sis koj yuav ntse ib yam li nws ntag. Koj yuav ntse ib yam li koj tus nais khu ntag, yuav paub ib yam li koj tus nais khu ntag. Kwv tij neej tsa, peb tuaj txog rau rooj teb no, peb tuaj txog rau lub teb chaws uas luag txawj kawm ntse siab tshaj plaws, luag mus nyob saum lub hlis, luag ua Apollo ya rau saum ntuj, luag cov nyiaj muaj nqis tshaj plaws, luag cov tsev kawm ntawv kawm tau zoo tshaj plaws, luag txawj ua tooj ua hlau coj los muag, luag muaj txiag nplua nuj, luag txawj luag ntse. Kwv tij neej tsa, cov nais khu yog cov uas txawj thiab ntse kawg nkaus nyob rau lub teb chaws no. Yog li tsim nyog peb yuav tau rau siab tiag tiag li kawm. Yog koj mus tsis tau lawm, yog koj yog ib tug laus koj lub hlwb mus tsis tau, koj muaj kev txhawj xeeb koj mus tsis tau lawm, koj cia li rau siab ntso los txhawb los pab koj tej me tub me nyuam, kom cov me tub me nyuam tab tom zoo zoo kawm ntaub kawm ntawv. Cia li cob cia li qhia lawv kom lawv txawj ntaub txawj ntawv. Koj yuav tsum txhawb koj tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv. Nais khu hu koj kom koj mus pab xum seb koj tus me nyuam nws kawm ntawv tau zoo los tau phem, nws muaj ib tug nib xais qhov twg uas tsis zoo, nais khu hu koj, nws muab appointment rau koj kom koj mus ntsib nais khu, mus nrog nais khu sib tham txog koj tus me nyuam kawm ntawv, tiam sis koj tsis quav ntsej li. Koj mus nuv ntses, koj mus tua muaj lwj, koj mus ncaws pob tawb, koj mus ntaus npas, koj mus ua si ua lom lom vaj vaj li lawm xwb. Koj tsis xum cai, thaum twg los koj tias koj busy, Thaum twg los koj tias koj busy tag mus sim neej. Kwv tij neej tsa, peb pheej ua li ntawd, peb ua li no, peb txhawb tsis tau peb tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv hlo li. Lawv muaj tej hoo vawj uas nyuaj nyuaj lawv tsis paub yuav ua li cas, lawv xav sab laj rau yus saib yus puas pab tau lawv, lossis lawv muaj tej yam dab tsi project dab tsi uas nais khu kom lawv ua, lawv xav los hais rau yus kom yus ua niam ua txiv yus pab lawv, tab sis yus tias yus busy tag mus all the time. Txhua lub sij hawm peb tsis khoom pab tej me tub me nyuam li. Nws nyiam tau C, tau D, tau F li cas peb tsis care li. Kwv tij neej tsa, koj tus kheej tuaj txog rooj teb no muaj kev txhawj xeeb li koj mus tsis tau, tiam sis koj tus me nyuam mus tau kawg. Koj yuav tau pab, peb yuav tau sib pab, yuav tau sib txhawb. Kev txawj ntse yog koj tsis kawm koj yeej tsis txawj tiag tiag li. Koj tej me tub me nyuam yog tsis kawm yeej tsis txawj tsis ntse. Kwv tij neej tsa sawv daws, ib tsoom me tub me ntxhais yog nej tus twg ho mloog, nej tus twg yog ib tug tub ib tug ntxhais, kuv thov qhia rau koj uas yog ib tug me tub yog ib tug me ntxhais, rau siab kawm ntawv tiag tiag li. Lub teb chaws no yog lub teb chaws yooj yim muaj opportunity. Peb kawm ntaub kawm ntawv kawm tsis tau zaum no mas kawm lwm zaus, kawm poob xyoo no poob lwm zaus, tsis muaj nyiaj them nqi, so lub semester no lwm lub semester mam li kawm yeej tau, mus ua hauj lwm thiab mus kawm ntawv ua ke yeej tau. Peb yuav tsum rau siab kawm ntaub kawm ntawv. Kuv tu siab, kuv yog ib tug xib fwb mas kuv pom peb tej me tub me ntxhais, nej kawm ntaub kawm ntawv tsis tiav, nej kawm tiav nyuag high school puas lossis yog kawm ntaub kawm ntawv tsis siab, nej tau cov nyuag hauj lwm uas minimum ib xuab moos yog 7 nyuag dollar los yog 8 nyuag dollar, tsis txaus siv li. Koj poj niam los nrog koj es nej ob leeg ua tau 7 dollar, ob leeg ua nyuam qhuav tau 14 dollar xwb. Ib lub hlis no nej nyuam qhuav tau li uas 2000 rau 2500 nyiaj xwb. Nej lub tsev nej twb them 2000 lawm lauj, nej lub tsev na. Yuav ua li cas hnub twg nej thiaj yuav tau tsev nyob? Yuav ua li cas hnub twg nej thiaj yuav tau tsheb tshiab los caij? Nej ua hauj lwm ib xuab moos 7 nyuag dollar xwb na, nej kawm twb tsis tiav high school na, lossis nyuam qhuav tiav high school xwb na, nej twb tsum tag, nej kam yog yim tus me nyuam 10 tus me nyuam thiab, yuav ua li cas ua neeg kwv tij neej tsa? Yog li no peb yuav tsum tau rau siab kawm ntawv hos nej cov hluas na. Qhov uas nej ntshaw txij ntshaw nkawm yeej tsis txwv, nej ntshaw ces yeej tau yuav li, tiam sis mas yuav tsum rau siab kawm ntaub kawm ntawv, rau siab kawm ntaub kawm ntawv tiag tiag, es koj thiaj yuav tau cov hauj lwm kom zoo mus ntsis. Yam xuab mus pib twb 10 dollar lawm, mus pib twb 12, 15 dollar lawm, koj ua ntev mus ces 20 dollar, 30 dollar, ib lub hlis xwb koj twb tau txog 2000 tawm rau 3000 tawm lawm, koj thiaj yuav tau tsev, koj thiaj yuav tau tsheb coj los caij, koj thiaj mus vacation tau, koj thiaj ua tau neeg tsim txiaj, koj thiaj luag leej twg tuaj qiv tuaj txais los koj thiaj muaj qiv muaj txais pub rau luag. Ib tug cav koj lub npe zoo, 10 tus thiaj cav koj lub npe zoo. Kwv tij neej tsa, tej me tub me ntxhais cov, nej tsis txawj xav txog tej yam li no li. Nej tsis paub txhawj nej lub neej li. Nej tsis paub txob nej lub neej, txhawj nej lub neej tias tsam tsis muaj noj tsis muaj haus li. Ntsia nej lub ntsej muag mas nej tsis txawj txhawj, tsis txawj txob nej lub neej hlo li. Nej sawv los txog noj tag ces nej ua los los vaj vab, saib TV qw ua nqaj ua nqug, hnav lub ris xuab nyob ntawm sofa, tsis paub yuav mus nrhiav hauj lwm, tsis paub yuav mus kawm ntaub kawm ntawv li. Nyiaj txiag nyiam tau npaum li cas, yuav txaus siv thiab tsis txaus siv los nej yeej tsis care li. Kwv tij neej tsa, ib tsoom me tub thiab me ntxhais sawv daws, peb txhob ua neej zoo li ntawd, xyaum ua ib tug neeg zoo mas. Peb sawv daws xyaum ib tug neeg zoo. Kawm ntaub kawm ntawv, rau siab kawm ntaub kawm ntawv, es kom koj kawm tiav bachelor, kawm tiav mus rau master haj yam zoo, mus doctor haj yam zoo. Nrhiav ib txoj hauj lwm kom yam xuab kawg, ib xuab moos twb 15 dollar rau 20 dollar, kom txaus noj txaus haus, txaus them nuj them nqi. Nej cov ua niam ua txiv yuav tsum tau txhawb tej me tub me nyuam, yuav tau qhuas lawv, lawv tau tus nyuag C xwb los ua tib zoo plhws taub hau, tib zoo qhuas tias kuv tus me ntxhais, kuv tus me tub, koj yeej rau siab kawg los tseem tau C thiab xwb. Rau siab, txiv mam pab koj, niam mam pab koj, kom koj tau kiag npis ntag. Es ua tib zoo txhawb lawv li ntawd. Thaum twg nais khu kom nrog mus tom tej school los xa lawv mus tom tej school, mus nrog lawv pab xum hais tias kuv tus me ntxhais no pheej tau C xwb, yog ua cas nws kawm tsis tau li, kuv tus tub no cas pheej kawm tsis tshua tau, yog tim li cas? Ua tib zoo pab txhawb tej me tub me nyuam tiag tiag li. Yog nws kawm tau zoo zoo nws ho tau A lawm, yuav tsum qhuas nws yuav ib yam dab tsi los tias me tub, koj tau ib tug A, yog li no txiv yuav ib lub npas lus rau koj pom lossis txiv yuav ib yam dab tsi no rau koj ua gift rau koj hais tias koj tau ib tug A. Txhawb tej me tub me nyuam li no. Kwv tij neej tsa, peb twb tham ntau heev txog kev qhia me tub me nyuam lawm, peb yuav tsis hais ntau txog qhov no, tab sis mas hais txog kev kawm ntaub kawm ntawv yuav tsum tau sib pab, yuav tau ua tiag tiag, txuag nyiaj kom neb muaj nyiaj pab tau tej me tub me nyuam. Lawv yuav yuav yam twg, yuav ntaub yuav ntawv los nyeem los sau, yuav ris tsho hnav los mus rau qhov uas kawm project lossis kawm nais khu xaj li cas ntawd, txuag kom yus muaj tej nyiaj no pab tau rau tej me tub me nyuam thiab. Qhov no thiaj yog kev uas txhawb tej me tub me nyuam. Kwv tij neej tsa, yog li no kev kawm ntaub kawm ntawv yog qhov tseem ceeb heev li. Yog koj kawm ntaub kawm ntawv tiav tag lawm, koj kawm ntawv mus rau qib siab kawm tau qhab neeg zoo. Kuv pom ib txhia me nyuam Hmoob uas lawv kawm ntawv kawm tau zoo, lawv twb kawm tsis tau tiav, tsis kav twb muaj cov npaum li xav twb cooj lawv lawm. Twb cooj hais tias tus me nyuam no yog koj kawm tag ces peb txais koj ua hauj lwm, ces lub npaum li xav twb qhib tos nws ua ntej lawm, yog tias kawm zoo. Kwv tij neej tsa, mas yog li no, yuav tau txhawb rau txoj kev uas me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv no. Thaum koj txawj ntaub txawj ntawv lawm, mas koj yuav zoo siab. Koj kawm tag dhau los lawm, tau ntawv pov thawj lawm xwb, ces txawm yog koj paub npaum li cas los koj yuav npaum li koj kawm tau es koj paub ntawd. Tiam sis yog koj kawm tag lawm ces yeej muaj nuj nqis rau koj. Cov neeg txawj neeg ntse, lawv ua lawv cov neej zoo, lawv ua lawv cov neej uas yus ntshaw tiag tiag vim lawv yog neeg txawj neeg ntse. Ces kuv hais lus piv txwv rau peb mloog. Xyoo 2001 ntawd, teb chaws Thaib tau xeem ob tug professor lossis ob tug nais khu nyob rau pem lub tsev mab ham thib nyaj lais uas Harvard uas lub xeev Massachusetts. Mas Thaib tau caw ob tug professor ntawd mus qhia Thaib hais txog kev lag luam, hais txog nyiaj txiag, yuav cas peb cov nyiaj txiag thiaj li poob nqi, yuav cas peb thiaj li kam nplai ua lag ua luam peb thiaj tau. Mas lawv tau caw ob tug yawg professor, ob tug tub txawj tub ntse mus qhia lawv. Tib lub a thiv ntawd xwb, nej puas paub tias Thaib them nyiaj ntau npaum li cas? Thaib them 200 lab rau ob tug nais khu ntawd. Thaum peb txawj peb ntse lawm kwv tij neej tsa sawv daws, qhov twg los yog nyiaj tag nrho tib si. Koj hais lus, koj ua, koj txhua yam txhua tsav ntawm koj tus ntsis paj kas los xij peem, koj lub qhov ncauj hais los xij peem yog nyiaj yog txiaj tag nrho. Muaj ib tug khab mem, tus khab mem ntawd yog tus uas nws yog ib tug engineer, ib tug tub kawm suab entertainment lossis ib tug musician, nws ib tug musician. Mas yog li muaj ib hnub Nyab Laj tau kaw ib co suab nkauj, Nyab Laj tau hu nws mus mloog hais tias peb cov suab nkauj no tsam peb muab qhib tau nrov heev los tau yau heev lossis tau nkig heev lossis tau ntxhe heev lossis yog li cas peb tsis paub zoo. Koj yog ib tug tub txawj tub ntse rau phab musician, mas koj tuaj pab peb mloog, peb ntswj seb lub twg nrov loj, lub twg nrov me, lub twg nrov nkoov, lub twg nrov nkig nrov li cas, tuaj koj qhia peb, es koj tuaj pab mloog xwb. Tuaj ib xuab moos xwb, peb them ib xuab moos rau koj xwb. Yog li tus khab mem ntawd thiaj li mus mloog, mus qhia kom Nyab Laj kaw Nyab Laj cov nkauj ntawd. Tib xuab moos ntawd xwb nej puas paub hais tias Nyab Laj them npaum li cas rau tus khab mem ntawd? Tib xuab moos ntawd xwb Nyab Laj them 15,000 dollar. Tib xuab moos es twb tsis ua dab tsi li, mus nyob ntawd es pab mloog tias ob lub no nrov zog lawm, ob lub no nrov nkig lawm, es pab qhia li ntawd xwb, 15,000 dollar tau ib xuab moos. Kwv tij neej tsa, koj txawj koj ntse lawm dab tsi los yog nyiaj yog txiaj tag nrho tib si. Muaj ib zaug cov tub lag tub luam lossis cov businessman, lawv tau hu pas thas nas thib bas dis Reagan. Lawv hu pas thas nas thib bas dis Reagan coj mus hais lus rau hauv lawv ib lub banquet, lawv ib pluag mov noj banquet mas lawv cov businessman, cov tub lag tub luam tuaj ua ke rau ntawd. Mas nws mus hais lus rau lawv hais txog kev lag kev luam, hais txog kev txawj kev ntse, hais tias lag luam yuav mus li cas, yuav zoo li cas, yuav nce yuav nqis li cas. Pas thas nas thib bas dis Reagan nws hais lus 15 nas this xwb. Thaum nws los tim lub sam thiaj los lawv cev tau ib daim tshev rau nws. Nej puas paub tias daim tshev ntawd pes tsawg? Daim tshev ntawd yog 96,000 dollar. 15 nas this xwb twb yog 96,000 dollar. Kwv tij neej tsa, kev txawj kev ntse yog tus yawm sij rau peb mus rau lub hom phiaj. Kwv tij neej tsa sawv daws, kom peb sawv daws muab kev txawj kev ntse coj los saib tseem ceeb tiag tiag. Tiam no tsis yooj yim lawm. Yog peb tsis muaj, peb tsis txawj tsis ntse tsis muaj, peb yuav nrog luag ua tsis tau ib yam dab tsi hlo li. Tsis hais kev nom kev tswv, tsis hais kev lag kev luam, kev txawj kev ntse ib puas tsav yam. Koj kawm ntaub kawm ntawv, koj kawm doctor degree mas ib course twb yog 2,000 dollar lawm. Koj tsis muaj nyiaj, koj tsis ua tiag tiag, koj yuav nrog luag mus tsis tau. Koj tsis muaj nyiaj, koj yuav nrog luag ua tsis tau ib yam dab tsi zoo. Kwv tij neej tsa sawv daws, xyoo teb chaws Amelikas uas luag xaiv nom xaiv tswv es luag los mus campaign lossis luag los mus siv nyiaj txiag los mus sib tw ua nom ua tswv txhua txhua plaub lub xyoos twg mas luag ua ib zaug li ntawd. Xyoo 1980, yawg Reagan thiab yawg Carter nkawd los sib tw ua nom ua tswv, nkawd siv tag 29 lab xyoo 1980. Xyoo 1984, yawg Reagan thiab yawg Mabel nkawd los mus sib tw, mas nkawd siv tag ib leeg 40 lab dollar. Xyoo 1988 yawg Bush thiab yawg Dukakis nkawd los sib tw ua nom ua tswv, nkawd ib leeg siv tag 46 lab nkawd thiaj li los mus sib tw tau es yawg Bush tau yawg Dukakis thiaj li poob. 1992 yawg Bush thiab yawg Clinton nkawd los mus sib tw ua nom ua tswv, los mus siv nyiaj txiag sib kheej ua nom ua tswv, yawg nkawd ob leeg ib leeg siv tag 55 lab dollar. Xyoo 1996 yawg Clinton thiab yawg John nkawd los mus sib tw, nkawd sib tw ua nom ua tswv ib leeg siv tag 68 lab, yawg John poob lawm yawg Clinton tau los mus ua nom ua tswv. Los mus rau xyoo 2000 no yawg Bush thiab yawg Al Gore nkawd los mus sib tw ntawd nkawd ib leeg siv tshaj li 98 lab rau saud, yawg Bush tau, yawg Bush hlua no thiaj li tau thiab yawg Al Gore thiaj li poob. Kwv tij neej tsa sawv daws, koj seb luag siv nyiaj txiag ntau npaum no, kev nom kev tswv siv nyiaj txiag ntau tiag tiag. Twb tsis hais kev kawm txawj kawm ntse mus kawm doctor degree xwb lauj, kev nom kev tswv luag siv npaum li ntawd. Kev txawj kev ntse los yuav siv nyiaj ntau tiag tiag, kev nom kev tswv los siv nyiaj ntau tiag tiag. Koj siv tes dawb tes npliag koj yuav vam ua ib yam dab tsi tsis tau ib zaug li kwv tij neej tsa, nyob rau tiam no tsis tau ib zaug li lawm. Yog li no peb yuav tau rau siab rau kev txawj kev ntse, kev kawm ntaub kawm ntawv, yuav tau kawm ntaub kawm ntawv tiag tiag. Peb tham txog qhov kawm ntaub kawm ntawv los mus li no xwb, peb ho yuav hais ntxiv mus rau qhov ntxiv mus, xyaum ua tus neeg zoo es qhov ntxiv mus. Peb yuav tau xyaum ua neeg zoo. Peb yuav tau xyaum ua neeg zoo. Lub ntsiab lus rau ntawm zaj lus no yeej hais tias xyaum ua neeg zoo, tab sis peb yuav los hais txog qhov ua neeg zoo ntawd hais tias yuav ua li cas es thiaj yog hais tias ua neeg zoo. Nyob rau ntawm npe ntawv nim no Kalatias uas peb twb tau hais tag ntu dhau los lawm. Kalatias tshooj 6 nqe 9 tias peb txhob nkees ua qhov zoo. Tsis txhob nkees ua qhov zoo, yam uas yog yam zoo lawm peb yuav tau ua. Qhov zoo lawm yuav tsum tau xyaum ua, peb thiaj li yuav ua tau ib tug neeg zoo. Kwv tij neej tsa sawv daws, tus neeg zoo yog tus zoo li cas tiag tiag? Tus neeg zoo tag nrho nws tus cwj pwm, tag nrho nws lo lus hais, rau nws lub siab lub ntsws nib xais, nws teg dej num ib puas tsav yam, yuav tsum yog qhov zoo thiaj li hu tau ua tus neeg zoo. Peb yuav tau muaj lub siab dawb siab zoo, peb thiaj yog tus neeg zoo. Nyob rau xyoo 1981 mas tub sab tau ntaus ib tug ntxhais nyob rau New York, mas muaj 31 leeg mus ntsauv mus saib qhov uas tub sab ntaus tus ntxhais ntawd. Ces thooj txhij lub sij hawm thaum ntawd mas tub ceev xwm kuj ntes tau lawv tag nrho, ntes tau tus tub sab thiab ntes tau 31 leeg ntawd tag nrho tib si. Ces tus ntxhais ntawd tuag lawm rau qhov tub sab muab ntaus sab ces tuag lawm. Thiaj li coj cov neeg coj mus nce xam, coj mus nce rau tom xam, coj mus rau tom khuaj. Mas tus judge thiaj li los nug rau 31 leeg ntawd. Mas tus judge thiaj li nug taw tes thiab nug tuaj rau tias, nej twb yog 31 leeg diam, yog vim ua li cas nej ho yuav tsis pab tib tug tub sab xwb es nws ntaus tus ntxhais xwb, nws tib tug tub sab, tib tug tub sab xwb nws xuas qws xwb es ua cas nej 31 leeg diam nej ho tsis pab, nej ho tsis mos kiag, nej ho tsis pab kom tus ntxhais txhob tuag es cheem es mus tav kiag tus tub sab, mus mos kiag tus tub sab, chua nws tus qws, es nej ho sawv daws tuaj ntsauv tuaj saib xwb. Cas nej tsis pab, nej twb 31 leeg diam cas nej ho tsis pab? 31 leeg ntawd lawv thooj txhij teb hais tias, I don't want to get involved. I don't want to get involved. Lo lus Hmoob, lus Nplog peb hais ces hais li no tias, kuv tsis xav kiaj khoob no. 31 leeg ntawd thooj txhij teb hais tias, kuv tsis xav kiaj khoob. Kwv tij neej tsa, yam zoo uas koj paub hais tias yog qhov zoo es koj tsis ua, es koj txhob txwm es koj tsis ua qhov zoo ntawd. Npe ntaub npe ntawv thiab tswv ntuj hais tias qhov uas yog qhov zoo es koj tsis ua mas koj muaj txim. Koj muaj txim rau qhov koj twb pom hais tias yog qhov zoo tab sis koj tsis ua, koj tsis kam ua qhov zoo ntawd ces koj muaj txim. Npe ntawv James lossis Yakaunpaus tshooj 4 nqe 17 tau qhia li ntawd tias yog qhov zoo es koj tsis ua qhov zoo ntawd na, es koj qi muag nti es koj tsis kam ua qhov zoo ntawd mas koj muaj txim. Kwv tij neej tsa, peb yuav xyaum ib tug neeg zoo tiag tiag, yuav tau xyaum ib tug neeg zoo tiag tiag, peb thiaj yuav nrog tau lub zej lub zos, nrog lub teb lub chaw nyob tau ua ke. Peb yuav tau xyaum ua tus neeg zoo. Kuv hais ib qho ua qhov kawg, peb tseem yuav hais ntxiv, hnub no peb tham los txog qhov no, peb yuav tham zaj no mus rau lwm lub lim tiam ntxiv thiab. Muaj ib tug yawg tuaj hais rau kuv li no tias, xib fwb, koj puas paub tias yog vim li cas kuv mus rau nram tshav pob na? Kuv mus rau nram tshav pob es kuv pheej coj ia qhov muag dub. Koj puas paub tias cas kuv mus nram tshav pob es kuv coj ia qhov muag dub? Kuv tias, kuv tsis paub. Nws teb kuv li no hais tias, lam yog na, kuv coj yog qhov muag dub li ntawd mas yog kuv mus saib seb tus poj niam twg zoo zoo nkauj mas kuv yuav mus nyiag ntsia. Kuv yuav ntsia puag ko taw kom ti saum taub hau ua cas nws yuav zoo nkauj ua luaj li, kuv yuav mus nyiag ntsia kom txaus txaus, kuv yuav mus nyiag saib, saib li ub saib li no, nyiag ntsia puag saum taub hau ti nkaus ko taw seb tus poj niam ntawd cas nws zoo nkauj ua luaj li ntawd ne, kuv thiaj coj yog qhov muag dub li ntawd na, koj tsis paub. Kwv tij neej tsa, ua neej nyob tsis txhob mus xyaum ua ib tug neeg phem. Tsis txhob mus xyaum ua tus neeg phem es koj yuav mus khwv qhov phem ua xwb. Koj mus ua qhov phem, koj xav tias qhov ntawd ces yuav zoo koj lub siab heev, tab sis mas nws yog npam yog ven. Koj yuav xav tias tsis npam xwb fwb, kuv yeej ua li ntawd twb tsis npam es. Kuv hais rau koj tias ib hnub yuav npam xwb xwb thiaj tas. Tsis npam tam sim no los hnub uas koj tuag koj mus hauv dab teb ntawd, hnub ntawd yuav npam koj loj. Yog li koj yuav tau ntshai, koj yuav tau ceev faj. Kuv thiaj hais rau tus phooj ywg ntawd tias, o, koj ua dab tsi li ko? Txhob li ko yawg. Koj sim xav tias lawv ho coj yog qhov muag dub lawv tuaj ntsia koj tus seb koj ho yuav mob siab npaum cas. Kwv tij neej tsa, qhov uas peb ntsia lawv, ntsia ib tug poj niam twg los xij peem, ntsia ib tug txiv neej twg es yus xav phem na, xav phem tias ntshe nws yuav zoo, yuav dawb yuav mos, yuav zoo li ub li no, yuav ntxim nyiam li ub li no, koj lub siab mus xav li ntawd mus deev nws hauv koj lub siab li ntawd, qhov no ib qho tsis zoo thiab ib qho kev txhaum, yog ib qho tsis zoo. Yog nyob nyob koj cia li ho ntsia pom nws, koj cia li xav tias, o, cas tus ntxhais ntawd zoo nkauj kawg, ntxim ua nyab kawg na, dawb paug zoo nkauj thib dawb paug li, o, cas tsis muaj ib tug tub zoo phim los yuav ne, es koj xav tau li ntawd mas tsis txhaum os. Ho yog koj txhob txwm coj yog qhov muag dub es mus ntsia nws, mus xav nws thaum nws luag, thaum nws mus kev, es koj xav phem rau nws mas koj txhaum nej no li. Kwv tij neej tsa, yog li no ua ib tug neeg xyaum ua tus neeg zoo, peb yuav tham ntau ntau heev txog qhov no. Peb yuav tham ntau ntau heev txog qhov hais tias xyaum ib tug neeg zoo li cas, tshuav ntau yam ntau tsav peb yuav hais ntxiv rau lwm niaj lwm zaus.